Ani sinimung swkang rwgwrw naina. Ani mung hwnkhe Dipal Debbarma, kami hwnkhe Phalgnabari. Chini mung 12 Ramchandra Ghat, Ponitram voter center. O jaga o phungni simi vote kaham kheno cholikha. Cholimani 9ta time tamphru jora twi cholikha. Aboni pore choliya, off wngwi thangkha. Tamni off wngkha hwnkhe vote rinai rok o jaga kaisa 1500 ni mari aro tongo ta, jaga o sabo kali kuphur silwi rikha saimaliya. Hwnkhe aboni pore saimaliya, hwnkhe aboni pore hwnkhe bui je vote rina thangkha hwnkhe aro mari nukliya 1500 ni. Hwnkhe aboni bagwi vote, aboni bagwi cancel khaisika ta vote jeta baksa tongmani. EVM a machine tisa change ma khaikha. Hwnkhe change khainani bagwi somoi nangwi thangkha, abo 9ta ni hoite to bondo stop wng thangkha. Aboni yagulo tute tute 12:30 bajikha. Bajiwi thik khaite khaite 1ta ni hoite eko mo tisa choli chalu khaikha ta tisa voting. Hwnkhe 1ta ni hoite se suru wngo, hwnkhe aboni bagwi chini oro voting to eko thajing khana khana 1096 something 1100 no, hwnkhe aboni bagwi no eko tabuk aswk cha line kolok wngwi thangkha. Hwnkhe abo hai ta, hwnkhe tei tamo swngmung rok tong. Osubida tongmani no chwng jora je somoi jora ni bisingo chwng vote rimaliya to abo to obosoi abo wngnai no. Hwnkhe je abo hai rok je wngmani abo chwng belai kheno hamjakliya chwng jonosadharon rok. Na atwi hai khainani kuno tongmaya. Chwng vote jini je hamjakma jaga chwng rinai abo to kuno mane o jaga mane abo khai je khaimani abo hamjakliya ta chwng thik chwng hoirani wngkha tabuk hor wngwi tongkha, hor minimum tabuk 10ta rok bajiwano. Hwnkhe bwrwi cherai chwla rok bo to problem wngya phano bwrwi rok tongo. Hwnkhe borok thanani phainani onek khakchangni Jolai chini o vote center o Jolai Sora area Jolai jora tei yango tongo. Jolai twisa abo to pura Jolai motamuti Goromotila, Goromotila ganani Jolai abo motamuti chalwi tongo. Hwnkhe thana rok osubida rok hor rogo hwnkhe bwrwi rok. Hwnkhe abo hai rok problem wngjago ta, hwnkhe abo hai hwnkhe chwng belai kheno jono, chwng to public se vote rinai, chwng belai kheno chajakya wngkha ta abo. Hambai. Tamo jani bo khaiwi riwi wngya wng thangwi teisa naharwi 3ta ni simi khaikha ta. Oh, 3ta ni hoite vote wngkha, phungo khai vote choli tongma da? Vote ordek choli kha, ordek choli mani pore hwnkhe machine o gondogol khai wngkha ta hwnkhe. Abo saiman thanglai kha. Oh. Swkang khe bura rok mano rio. Hwnkhe borok saimaya bwle mokol nukya, hwnkhe ulo khe nukha ta. Oh. A 1500 ni mari o kuphur siljak kho. Oh. Hwnkha hwnkhe a rinai rok thangwi nukha, hwnkha hwnkhe atwi khe wng lai kha ta. Oh, hwnkhe ta aboni bagwi kini kwcharo kisa off wng tongmani takte choli phikha.